Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Takajuik. Gaya tu kayak, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Mulai bingung kan. Pas rukuk. Pas rukuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, kan apo namo e? Kalau misalnyo di malam taraweh, waktu sholat taraweh, Ya. awak kan punyo referensi imam favorit. Iya. Iya kan? Imam sholat taraweh ya? Imam sholat taraweh, ya kan? Wak punyo, bahkan di masjid yang sama, Ya. kalau ustad tu yang menjadi imam, wak, ini akan sangat menyenangkan sekali. Ya. Gitu kan? Tapi kalau 21 rakaat tidak terasa. Iya, kalau ustad iko yang mambawaan, aduh, kadang agak effort, eh, bukan effort ya, agak Nah, jujur sih lah, ndak takao tu kan. Iya, iya. Bukan ndak takao, tapi Terus cari bahasa itu. lebih Lebih yah. Durasinya lebih yah, lebih yah. Lebih yah. Yah. Tapi tetap yah. Ya. Gitu. Tapi tetap, aduh, ya. Momennya Bukan mengeluh, tapi ya saya. Iya, kan ya. Bang, kok bang kecekan lo, oh, mengeluh pilih-pilih tampek. Ndak. Cuman wak selalu ado ustad favorit yang ketikanya jadi imam tarawih itu kayak, Aha. Ado aha, ado yah. Ya, ya, itulah. Iya, iya. Di luar konteks mengeluh dan Oh, tidak berarti, suka. Berarti kue imam dulu ya. Ya, tampek, ya, intinya itulah, tampek tarawih favorit, Kalau imam. Tampek, wak ndak pernah pindah doh, selalu Karena pasti pengaruhnya di imam, di jamaah. Kalau wak di maso di Padang, awak tu ndak pernah pindah tampek tarawih karena pertamo dulu tu zamannyo pesantren. Dan memang selalu di situ kan, karena ado absen, ado apo segala macam. Kalau lah lapeh dari itu tu, lapeh dari sekolah, emang ndak ado itu sih, ndak ado keinginan di lua. Karena rato-rato taraweh tu, wak, ya udah, pai sholat. Kan urang-urang kan kadang bergerombol untuk pindah masajik kan. Ya. Nah, awak tu ndak ado teman yang untuk bisa berpindah masajik doh. Jadi, wak stay di situ taruih. Oh. Nah, momen ustadnyo lah yang, momen imamnyo lah yang jadi kayak aha atau yah kok gitu. Oh. Tapi langganannyo lah ado. Ado. Membership, apa namonyo? Ado, ado. Yang lah, Kuncinyo. Yo, yang Kuncinyo, kunciannyo lah ado. Oh, dan itu oke atau ndak? Oke. Oh. Dan inyo pun itu, anu, namonyo garin. Iyo, maksudnyo tu, inyo lah paham lah kondisi. Biasonyo kan imam tu nyo lah dapek request dari jamaah. Bukan berarti nyo nak nio malamoan. Sabananyo, kalau itu tu dibaliakan ka si imamnyo, tapi ado imam-imam yang mengerti kayak giko ah. Nyo kan ustad biasonyo tu yang jadi imam pengganti kan. Yo. Ketiko tu tu. Ado yang si ustad ko mengerti kayak, iko tampek kalian, silahkanlah imami gitu ah. Kalian ikuik se sholat tarawih. Ustad, oh, penceramah. Penceramah. Ya. Kan biasonyo rato-rato si penceramah langsung jadi imam. Ya, biasonyo. Ado yang gitu, ado yang indak. Nah, itu yang kadang yah momen tadi tu. Yah momennyo. Ya. Si ustad jadi imam kan, yo, si ustad, si penceramah jadi imam kan. Ya. Tapi ado lo ustad-ustad yang mengertinyo memang diundang sebagai penceramah, tapi pas nyo lah, kan polanyo Isya, ceramah, baru tarawih kan. Polanyo kan gitu taruih tu. Kalau di tampek awak yo. Tapi kan dulu tampek urang yang Isya, tarawih tu baru ceramah. Yo, ado, ado masajik gitu kan. Tapi awak Ado lo Isya, tarawih, dah, ndak ado ceramah ado. Ado jo. Ado. Nah, di tampek awak tu tarawih tangah-tangah. Jadi ado ustad yang mengerti, ado ustad yang tidak. Aku sudah diundang, aku akan menjadi ustad dan imam sekali. Oh, gitu. Iya, itu ndak salah inyo. Ndak salah, emang ndak salah. Memilih untuk itu sih. Memilih untuk itu sih. Nyo berdedikasi dengan yang telah diamanahkan ka inyo. Ya, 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 ya. Kayak dulu yang kayak, "Ndak, ustad lah, ambo di belakang sih," gitu. Ndak apa, ndak apa, ndak apa. Nah, awak ayat apa yang panjang? Ah, iya. Misalnya itu kan. Gitu. Atau pola bacaan awak lambek. Nyo kadang bukan di panjangnyo, Bung, ado di lambeknyo. Iya, iya, iya. Oh, tempo. Tempo. Temponyo. 1/4 atau 1/8. Iya, iya. Dan wak taraso ado beberapa imam di tampek awak di rumah, Padang. Katikonyo sumbayang Jumaik, sumbayang wajib, temponyo lebih lambek. Pas Oh, ado, ado. tarawih, nyo naiakan sekali, satu per setengahnyo, gitu. Jadi Dia speednya duo gitu. Iyo, nyo naiakan speednyo setek. Ado, ado, ado. Bukan berarti naik speed tu langsung kayak Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, Iyo, iyo, mode Yo, ado yang model tu, yo, ado di daerah yang model tu kan. Nyo speednyo lebih capek tanpa menghilangi intonasi bacaan. Iya, intonasi bacaan dan selamat sebelah mulai cawa lawan sebelah, boleh, boleh. Ado konten macam lihat tu. Ya, gitu tu. Aduh. Aduh, Bang. Asal tiba lu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aduh. Aduh, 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 aduh. Allah, Allah. Iya, iya, iya. Aduh. Mau ditukul. Awak macam lihat konten. Aduh, aduh. Konten siapa? Keyakinan di daerah-daerah tersebut, aduh. Sia namo konten ko yo? Si Yogi. Oh, lupo Yogi ko entah junior wak di DKV, entah junior wak di sekolah dulu yo. Dia bakawan lah, ada suspek. Awak itu, ini memperagakan itu. Soundnya sound urang, sound penceramah. Dia mengimpersonate. Inyo POV menjadi imam di tarawih yang ustadznya merdeka. Oh. Imam atau makmum? Eh, makmum. Oh, makmum. Makmum di tarawih yang imamnya merdeka, Iya, iya. seperti apa, ya kan. Jadi kayak pas Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ikut gaya tu kayak, ya kan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh bingung kan? Pas rukuk, pas rukuk, Allahu Akbar tu, imam, suara imam tu kayak, "Waalaikumsalam, waalaikumsalam." Ya, ya, ya. Eh, kau ni model tu lah, ya. Rukuk je besar. Yo, yo, yo. Aduh, lawak leh. Aduh, lawak leh. Ah, itu menonton video tu pertama kali, wah, tu lawak leh kau cakap kan. Padahal awak tahu aponyo. Konten aslinyo. Konten aslinyo. Iya. Itu cuma sekedar ceramah sajo. Jadi, nyo menceramah tentang ado beberapa di suatu negeri. Tampek wak ko, nyo baconyo terlalu capek, jadi imam, makmum ko tagaduah dan Iya, iya, iya. bacaannyo ndak jaleh jadinyo doh, gitu. Dipraktekkan dek ceramah tu, walau tahu konten tu. Iya. Tapi kan POV ko kan baru. Iya, konten. Iya, baru. Iya, iya. Aduh, lawak. Siapa ya Yogi namanya? Aduh. Keluar macam ni berangok. Aduh, Ustaz Garin, Wak. Bah? Garin, Garin. Aduh, Ustaz Garin. Garin, Wak, itu biasanya jadi kuncian tu. Jadi, inyo lah yang lah mengerti jamaahnyo model gitu. Kecepatan jamaahnyo sama gitu. Kekuatan jamaahnyo berdiri lama tu sama, inyo lah kunciannyo. Oh, nyo lah tahu lah. Nyo lah tahu. Jadi, ketika baco ayat pendek tu, temponyo segiko, ketika lah rukuk tu, temponyo sama, baru naik. Aduh. Dah yang, iya, iya, iya. Aduh. Aduh, astagfirullah. Itu kalau imam ya. Ya, ya. Awak di rumah awak ado yang kayak gitu. Kalau Ustadz A yang membawa tu, dia capek. Capek dan pemilihan ayatnya yang pendek. Ya, trikul tu lah wajib. Nah, awak baru tahu trikul tu bisa digabuang dalam satu rakaat. Trikul digabuang dalam satu rakaat. Ya, jadi misalnya baca Al-Fatihah, tu baca Qul Huwallahu Ahad lu, baca Qul, Ya, ya, Qul Huwallahu Ahad. Qul Huwallahu Ahad. Ikhlas, Falak. Al-Falak, tu baru An-Nas. Tu nyo gabuang dalam tu, tu baru Allahu Akbar. Jadi ciek rakaat dong jadinyo dong. Iya, jadi ciek rakaat. Padahal kan tigo ayat tu bisa dipacah jadi tigo rakaat. Iya, bisa. Ini nyo gabuang. Oh. Oh, gitu ya. Itu bisa aja. Awak ka mangecek tadi tu, nangguang leh. Maksudnya bisa dipacah jadi tigo, pendek-pendek kan. Jadi, tapi nyo dipanjangan, Nyo panjangannyo di rakaat terakhir biasonyo. Jadilah rakaat ke, dah witir, kan witir. Tapi urang lah tahu dong, maksudnya jamaah lah tahu kalau itu kan. Itu polanya selalu. Maksudnya, kalau awak sholat di situ dan awak ndak tahu pola itu, kan ketika Allah samad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Awak tu lah, awak lah pede akan rukuk kan. Ini sama lah. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, iya, iya, iya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Baru itu. Dan ado lo penceramah ya, penceramah, imam yang memilih pakai, apa namanya? Potongan ayat. Oh, iya. Potongan Al-Quran, ayat Al-Quran. Potongan surat. Potongan surat. Potongan surat, ya, ada. Bukan surat-surat pendek, yo. Iya, iya, iya. Potongan surat, misalnya dari Al-Baqarah tu, ko antah awak sih, dan atau lingkungan awak, tapi selalu yang misalnya kalau ustadz yang Alif Lam itu kan, ya, ada ya momennya. Iya. Tapi ternyata ada ustadz yang memotongnya mungkin di limo ayat dulu. Oh, bukan. Oh, maksud Bung tu limo ayat dipotong, 6 ke 10 lah gitu. Potong, ya. 11 ke 12. Awak sih ragu awak ndak itu doh yo. Ko curiga awak. Jadi ada potongan ayat nyo ambiak di Al-Quran. Ayat ka bara awak ndak tahu doh. Tapi cuman kayak sepenggal itu ayat pendek yang ndak pernah tadanga dek awak. Oh, oke. Ah, awak curiganyo itu adalah potongan ayat itu tu. Karena ndak sekali dua kali doh. Kemungkinan kaduo, emang awak ndak sahapal itu sadolah ayat-ayat pendek, cubo kan. Tapi kan awak pernah mangaji yang setoran ayat sadolah itu mah. Ya. Ndak pernah tadanga ayat iko doh, gitu. Biasanya potongan surat tu mah. Dan itu Al-Baqarah tigo terakhir tu biasanya. Oh, gitu. Karena tu ado kayak, apa namanya? Pahala berlebihnya kalau di tigo ayat terakhir Al-Baqarah tu. Oh, gitu. Ado itu, ado itunyo. Biasanya sering baco. Tapi kalau ado imam yang baco Alif Lam Mim, itu tuh ada pertanyaan kayak, "Oh, kok sapanjang ma yo?" Dalam hati yo, ya. Atau ketika lah nyo tibo-tibo yang pas, wak tahu kok masih halaman depan. Iya, Quran. Kan? Allahu Akbar. Oh, nyo potong gitu. Berarti ndak khusyuk jadi. Iya sih. Mandikte. Kan maikutan bacaannyo kadang, oh, apa-apa. Iya, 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 iya. Kalau misalnya imamnya kayak Alif Lam Mim, Allahu Akbar. Nggak ada, kayaknya nggak ada. Bisa langsung model itu sih. Kayaknya nggak ada. Itu lelucon pas ngaji lah sih. Nggak tahu, ada nggak ingat ada ya. Iya, misalnya, "Auzubillah," ini baca auzubillah yang bernada-nada tu yang Alif Lam. Oh, iya, boleh ingat tu. Sadaqallah. Masa ndak ada? Ada. Ada, kan? Itu kan materi awak, bahasan. Jokes-jokes tadi itu, kan. Oke. Yang gerakan, yang timeline tarawihnyo yang favorit? Hah? Yang tadi, Isya, ceramah, tarawih, atau Isya, tarawih, ceramah. Awak karena selalu pakai timeline, format. Oh, format berarti, format musola awak itu yang menurut awak oke. Karena pertama, menahan jamaah untuk pulang. Jadi, ketika sholat Isya, kan bakumpua tu sholat wajib kan. Itu masih mandangan dulu kan. Dan untuk memformatkan anak-anak yang pesantren itu masih akan tertahan ya dulu. Untuk selanjutnya baru sholat taraweh. Oh, kok crowd handling, crowd handlingnya oke. Iya, iya. Crowd work-nya. Crowd. Nah. Awak kalau iyo, sampai kalau ke rumah awak itu, Isya, ceramah, tarawih. Tarawih. Tapi ado yang Isya, tarawih dulu, iya, baru ceramah. Biasanya ceramah ko ceramah yang kayak Nuzul Quran yang panjang ado. Oh, iya, itu biasanya, iya, iya. Kalau yang ado momen-momen panjangnyo jadi dibaliak tu. Dibaliak gitu. Di daerah ma yo ketika tu Isya langsung tarawih, jadi ndak ado ceramah. Emang imam tu langsung tarawih se lai gitu. Oh, ado aja sih. Awak, Kak, bilo terakhir tarawih yang diimami apak-apak tuo yang kayaknya lamo, kayak di Padang lah yang lamo bana gitu. Oh, bapak legend gitu. Padahal 11 rakaatnyo yo, cuman emang kayaknyo lamo bana. Oh iya, masajik pun 11 rakaat? Oh, 11 rakaat. Oh. Dakek rumah awak tu 11 ado yang 23 ado lo. 11 bung 4-4-3? 4-4-3. Emang ado 11 yang lain? Eh, ndak tahu awak nanyo. Ah, di siko aneh, Bung. Ndak aneh, awak ndak tahu deh. Sorry ya. Sorry, maaf, maaf, maaf. Tapi malah excited kau gitu. Iyo, kadang nyo nak witir, nak sambung tigo terakhir doh. Jadi, abis ampek-ampek tu lah pai lai. Iyo. Jadi, nyo bebas memilih nyo witir atau indak gitu. Karena keyakinan kan witir ko sepengetahuan awak. Ya, kau balik ke sepengetahuan ya kan? Witir itu kan adalah sholat sunat penutup sholat sunat lainnya. Oh, jadi, gitu. Kalau di masajik, Wak, memang ado ketiko nyo taraweh, pas witirnyo pulang, ado tu. Karena nyo masih ado sholat sunat yang nyo kerjakan dulu di rumah, baru nyo witir. Oh, tapi mungkin curiga awak sih indak sih, nyo anak mudo. Ya, ndak tahu yo. Karena sepengetahuan awak, witir itu adalah sholat sunat untuk menutup sholat-sholat sunat. Kan taraweh kan sunat kan? Ya. Ditutuplah jo witir. Berarti setelah witir tu nyo belum ada mengerjakan sampai beko di subuh. Terakhirnyo. Ya. Oh, oke. Dari gerakan dulu ya. Oh. Timeline aponyo? Ah, bahasonyo? Salat sunatan tarawih rahimakumullah. Oh, iya. Gitu. Kan ado, la ilaha illallah. Itu tuh kayak Viking ka baparang, wah. Iyo, wak. Awak sangat menikmati itu, gitu. Vibe-nyo tuh, boom, adrenalin kok naik ya. Itu lupo, eh. Yang kaduo, yang ka witir. Ndak, yang ka taraweh siap, Indak, maksud tu mereka. Kan sudah tu, salat yang rakaat pertamo tu. Ado langsung tagak, ndak pakai salat sunat tarawih rahimakumullah tu doh. Ado yang disabuikan. Oh, kalau masajik wak, lapan tu witir, bukan sabuik dulu ya? Ah, yang pas witir disabuikan kan? Ya. Nah, awak tu agak bingung awak, awak ndak tahu. Di awal ado lo. Kan ceramah tu. Yo, di awal. Yo, lu salat tarawih aja. Sembahyang ampek lo. Yo. Nah, yang ampek berikutnyo tagak siliak. Langsung tagak. Nah, ado yang salat tarawih. Nah, itu yang cok menjadi ambigu moment. Karena di tarawih, di habis lapan, kan berdoa lu tu. Ya. Ado momen jedanyo lah lu. Ah, ado water break lu. Ya, ya. Tu baru, ya, witir, baru witir. Oh. Nah, tapi kok wak ndak tahu, wak baru tahu itu tu adalah untuk urang tamat Quran. Yang lagu, ndak lagu sih, ah, namonyo yo. Yang urang salam-salam tu yang Sallallahu ala Muhammad. Ndak sallallahu doh. Salam-salam tu. Selamat hari Lebaran. Belum. Ini lagu salam-salam apa kok? Na, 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 rabbuka, na, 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 di, Apa sih? Ini momennya, momennya jalan lu. Momennya kalau kau tapi Samarinda yo. Yo. Yo, habis sholat tarawih dan witir, yo. Ketika urang salam-salam tu, ado nyanyian, wah, anggap sih nyanyian. Yo, oke. Mana tahu itu tu ado. Nasyid. Yang kalau urang nuzul Quran bacaannyo. Sallallahu ala lahiri ajmain. Ya Allah. Salawat-salawat gitulah. Iya. Iya. Nah, di Padang ndak ado. Oh, gitu. Pas salam-salam tu. Pas salam-salam dan ketika wak nyanyi itu tu, kecek kawan wak, itu tu ketika urang lah tamat Quran, itu orang-orang khatam itu nyanyiannyo. Yang Allahummarham. Ah, itu bil Quran. Ah, itu. Waj'alna imama. Oh. Wal huda warahmah. Ah, di Samarinda tu sedang itu salam-salam tu. Oh, kalau awak mangaji itu tu, ya, setelah mangaji. Bukan setelah tamat Quran yo, setelah khatam Quran yo. Oh. Bukan setelah mangaji, tadarus. Oh, mangaji, mangaji, mangaji yang mangaji antaro maghrib jo isya. TPA, TPA gitu. TPA, selesai mangaji itu lah. Ista'id. Ya, udah itu tu. Lah selesai tu. Isnani. Allahummarhamna bil Quran. Oh. Itu sih sebenarnya. Kayak itu ya. Oh, seruan. Apa itu? Seruan. Artinya pernah baca tu. Aku telah, gitu, mempercayai Al-Quran. Ya, karena Allahummarhamna itu. Kayaknya perlu maajak ustad wak harus. Iya sih, iya sih. Be, nah, ado wak membahas sesuatu yang wak alami saya gitu. Terlepas benar dan salahnya, karena banyak salah kayaknya. Tampek tarawih yang paling favorit, top five tampek musajik yang paling akan sering di Bukan top five. Top 10. Ndak, bukan favorit. Karena wak baliak wak kecek kan, wak jarang kalua. Tapi kalau kalua pun, wak biasonyo adalah ketiko momen buko bersama di luar. Ya. Itu baru ado momen tarawih di luar tu. Ya. Pernah wak sholat di pondok. Ado masajik di pondok yang di India, yang warna hijau. Ya. Oke. Itu tu ternyata orang ceramahnyo berbahasa Arab. Awak ado pernah itu dah? Awak pernah sekali. Oh, iya? Iya. Bahasa Arab? Bahasa Arab. Ah, tapi, iyo. Jadi bahaso Arabnyo kayak, "Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalam." Kan bahaso Arab tu. Bahaso Arab kan? Wah, sangko masih mukadimah. Iya. Yo, bahaso Arab, ya, kalian, ya, kalian, kudu, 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 kudu. Turun ya. Hah? Kok ceramah tadi? Oh. Tu langsung sholat leh. Lah. Oh, gitu. Jadi ndak ado yang kayak, kan beda kok ceramah dengan Ceramah. Kan ado mukadimah, awak tahu mukadimah tu template-nyo apo? Iyo, batua. Biasonyo kan para hadirin. Pun ceramah buliah bagarah, Bung. Iya. Yang khotbah yang ndak buliah. Ya. Khotbah serius. Ceramah masih bisa bagarah-garah gitu. Iya. Itu khotbah atau ceramah? Wak lupo momennyo lah. Entah sholat Jumat tu atau sholat tarawih. Kalau panando bedaannyo, kalau menurut awak sih, kalau ceramah tu, oh, nyo ado meja surang. Jumat, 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 Jumat. Khotbah berarti itu. Khotbah. Khotbah serius. Khotbah bahasa Arab tapi. Iya, kalau di Thailand urang pakai bahasa Thailand mah, khotbah. Tapi kan di Padang. Emang di Padang boleh orang Arab? Iya, tapi maksudnya kan awak ingin danga membahas apo sih gitu. Awak pengen nanyo itu sebenarnyo mah, ka seseorang yang lebih tinggi lah ilmunyo pada awak. Sebenarnyo Jumat ko mendengarkan khotbah ko hukumnyo wajib mengerti atau wajib mendengarkan? Kalau wajib mengerti, katiko awak ke Thailand, jo kan? Awak sholat Jumat di Thailand dan bahasonyo, awak ndak mengerti, cak itu kan? Tapi awak mendengarkan gitu. Ya. Apakah yang ma yang awak tunaikan, apakah mengerti atau mendengarkan? Kalau misalnyo mendengarkan, buliah dong awak tidak berada di dalam masajik? Oh, iya, iya. Ah, itu cewek. Ah, jadi awak misalnyo ado pertanyaan lanjutannyo. Ado pertanyaan lanjutannyo. Jadi silakan tulis di kolom komentar yang mengerti. Tapi di pondok tu kayaknya ndak masajik ijau dah, masajik agak eksklusif punyo. Eksklusif. Iyo, tapi agak ba-AC apo sagalo macam yang ijau doh. Ijau kan yang umum biaso. Nah, ndak kayak Kopmil. Ndak, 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 dari situ doh. Oh, yang dakek Simpang Kinol tampek beli PS. Tampek beli PS, tampek beli kaset. Kaset PS. Oh, ndak tabayang dah, Wak. Di situ tu. Nah, itu tu bahaso Arab tu. Dan di Jakarta pun pernah awak temui sholat Jumat model itu loh. Awak di Jogja. Bahaso Arab. Ndak, bahaso Jawa. Oh, nang di. Nang di neng kolek kongkeng, teng kolek Madinah, masya Allah, sallallahu alaihi wasallam. Awak yang tahu yang Arab-Arab pada tu. So, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neng kono mereka makan ting. Allahumma shalli ala sayyidina. Jadi, awak yang tahu yang bahaso Arabnyo, tapi yang bahaso Javanismenyo ndak terlalu, ndak, apo yo, coba kan? Apo yo, coba kan? Kalau tarawih, awak kan kalau tarawih tu jadi semacam panitia yang tidak resminyo lah. Ya. Kadang kayak garin wak minta, "Dok, bacoan katidiang ah," gitu. Bacoan katidiang. Yang kan baco laporan keuangan pada hari ini. Baco tu. Tapi kadang ado ustaz ndak tibo dah, jadi selesai urang sholat tarawih langsung deh. Jadi kadang ado dulu begitu tu. Ketika ustaz ndak tibo untuk ceramah dan ndak ado yang bisa menggantikan, langsung tarawih tu. Oh, wah, pernah lo momen itu tu. Tapi ceramah sabantanyo. Jadi gara-gara si penceramanyo ado halangan, ditunjuklah seseorang di situ tu untuk menggantikan ustaz tu. Cuman nyo awak ndak bisa ceramah banyak doh. Jadi nyo langsung ambil mic gitu. Assalamualaikum, biasa. Mukadimah. Mukadimahnyo saketek bana. Iko awak mohon maaf, awak menggantikan apo sebelumnyo gitu. Mungkin singkat sajo kan awak tentang bagaimana mengutamakan iko-iko, dari iko. Kayaknya cuman sekedar kayak magi informasinyo, pengumuman saja. Iya, pengumumannya. Nah, itulah yang bisa awak sampaikan. Terima kasih banyak. Langsung sholat. Dan kecil ya, habit di awak tapi yo, ndak tahu. Harusnya di masajik lain di Padang ado lah. Di dalam rangkaian 30 hari tu, biasanya ada satu hari yang akan disamperin oleh, disamperin. Wali kota? Ndak. Gubernur? Bukan, apa, Power Ranger. Disamperin siapa? Biasanya itu yang datang-datang ke masajik itu kan itu. Oh, selamat datang gubernur, selamat datang wali kota kita. Ndak, ndak. Selamat datang Power Ranger hijau. Dari pesantren ma gitu atau yayasan ma yang numpang ceramah sebelum ustad. Ada opener ustad. Ada, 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 ada. Oh, masajik ada selalu. Opener ustad? Ada. Oh. Pokoknya ada satu hari tu, jadi ada ananda kita dari, wak lupo entah panti asuhan atau pondok pesantren gitu. Jadi kayak pondok pesantren yang ingin ceramah di sini ko, naiknya dulu opener, 5 menit. 5 menit. Kakak-kakak. Selesai. Baru ceramah, baiklah ini selanjutnya dari Bapak Ustadz Al Mukarim gitu. Al Ustadz Raditya Dika. Gitu deh ya. Itu. Ada tu. Awak ndak ado doh. Awak ndak ado yang, ndak pernah awak mancaliak ado opener kayaknyo doh. Yo, pengganti ceramah lain. Pengganti awak ado tu opener di masajik. Kok opener di masajik? Oh, itu. Anak-anak dari pondok pesantren ingin belajar ceramah, ah, itulah. Ado tu kadang. Yang mamberangan ado ndak? Wah, ado. Maksudnya, katiko tarawih. Ado. Awak tu apak-apak tu ado terkenalnyo di Galaan, tapi ko Galaan pertemanan awak yo. Iya. Seset, Pak. Nyo tu malaikat Malik. Penjaga pintu neraka. Oh, oke. Karena nyo seram. Ya. Pamberang. Ya. Anak-anak tu kalau lah inyo tagak di muko pintu tu, ndak ado yang berani kalua tu. Jadi selesai sholat Isya, awak-awak nyo akan standby di pintu masajik tu. Oke. Atau nak di belakang tampek urang wuduak. Atau tu pasti urang tu antara bubar bana. Urang nak masuk masajik. Dan pas tarawihnyo sholat? Ndak? Sholat. Tapi nyo sholat bagian belakang. Oh. Jadi nyo bian maju, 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 sadonyo lah babaris urang ko baru nyo sholat. Kiper dia berarti. Kiper. Ya. Ado tu. Oh. Respect tu. Ya apa-apa tu. Kalau di tampek wak tu ado sorang lo yang disiplin banget. Oke. Wak ndak ngeceknyo pamberang doh, karena dari kata kunci disiplin banget tu kan lah tahu. Baa urang. Jadi tiko tu pernah awak cerita ni mah ceritonyo. Yang ma? Oh, di Darindan Showcase wak yang bulan puaso. Oh. Terjadi pertengkaran bacakak urang wah. Ndak takana tu. Ado pokoknyo sedang tarawih, bacakak dah, duk, dak, duk, oh, udah itu ya kamu, duk, oh, oh. Assalamualaikum, caliak kiri kanan dulu lah, dak. Caliak kiri kanan tu, nyo assalamualaikum lo. Jadi seolah-olah ndak terjadi apo-apo kan. Tapi apak ko tahu. Oke. Kayak insting itulah tahu dak. Sing, sing. Sumber suara apa siko ko? Caliak langsung tampar tong kaluang. Kalua. Awak ndak. Fisik ndak ado. Kalau awak ado fisik, Iya, iya. Ado yang model tu. Makonyo pamberang sih. Ya, pernah lo ko agak, ya, udahlah, peh lah. Jadi, ke sedang tarawih, ado anak nakal dari daerah yang tetangga-tetangga daerah kami lah. Nyo, lapen maracun dakek kami tarawih. Iya, iya, iya. Sedang tarawih, doa-doa tu, tar, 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 gitu kan. Adalah seorang bapak-bapak menghentikan sholat tarawihnyo. Nyo be turun, nyo ariaknyo. Pegang! Pegang, pegang. Tapi, woi, nyo ariaknyo tegang. Yang pegang amat bagarah, Pak. Tapi emang nyo ariaknyo, berhenti sembahyang, nyo kata, "Woi," gitu kan. "Manggaduah aja kalian, saudara." Urang tarawih di siko tu. Kabur anak-anak tu kan. Awak kan saf-saf belakang tu nampak. Iya. Ya, katiko tu, awak belum yang segitu Segusuk itu, ya? Segusuk itu lah. Awak masih mancaliak kayak, caliak, "Manga tu berang, Pak, ko pos ko. Ko pasti karajo si Ijeh ko siapo ko, bawa tahu urang-urang tu lah," kan, gitu kan. "Gaduah kalian, urang sumbayang, ndak bataratik," gitu kan. Selesai, dak telari baliak kecen. Sopang je dah. Dah lah, dah. Ko mungkin lah pernah cerita di pasar kayaknyo, ko. Tapi ko momennya emang taraweh. Taraweh dan di malam-malam, urang lah mulai, apa namanya? Oh, meracun-meracun kambang api, kambang api. Malam 27 ah. Malam 27 ah. Ya. Yang papa awak seorang penyelamat superhero. Ah, iya, tapi ndak tabayang lewat itu. Oke, jadi di hari itu tu wak lagi tidak taraweh, jadi wak di rumah se. Oke. Apa wak seperti biasanya sholat taraweh. Ya. Karena apa wak tu taraweh tu nyo mungkin nyo wajibkan, tapi kayak ya udahlah, ada lah break-breaknya lah. Ya. Jadi wak masih bisa di rumah sih kan. Di rumah lah wak tu. Ada dari salah satu rumah mengeluarkan meracun yang itu tu, kambang api yang Yang meledak tongkek. Panjang tu, ah? Yang tongkek, ya. Yang tongkek yang gadang yang keteknyo, ado tongkek ketek, ado tongkek gadang mah. Ado yang ketek badan sagiko dipacik, puf, puf, ya, Oh, tu, ndak, ah. Yang mini, yang medium, medium. Yang 15 lah. Yang puf, tas, gitu. Ya. Itu sih kan? Ya. Nah, yang puf, tas, kretek, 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 tas, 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 tas. Kan banyak macam itu. Yang siu, tas. Oh ya, siu, yang kambang api mengambang. Ya. Ini ada kambang api yang menembak, piu, model itu sih. Nah, ini yang siu tas, siu tas. Oke, oke, siu tas lah. Yo, ceramah, ko wak masih di rumah santai tu. Mulailah sholat. Ya. Sholat. Wak tadanga karena musola muko rumah wak anak kan. Tahu momen sholatnya. Muncullah siu tas. Wih. Takajuik kan. Ya. Dan pas di rakaat terakhir ko, siu tas. Up. Kalua urang masajik ko sadonyo. Jamaah ko kalua sadonyo. Berarti tarawih? Kan lah pas salam lo. Oh lah, assalamualaikum. Iyo, siu tas, siu tas. Ayo, Tagak urang tu lah. Awak warga lokal kan, weh, sia ko. Walaupun tidak tarawih, Yo. Oh, ko pencemaran ko. Mengganggu. Mengganggu ko. Iya, iya. Belo kalua. Balari apo awak? Set, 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 set. Kironyo adolah tetangga di situ yang maiduan itu tu. Kareno nyo ndak bisa baranti, apo awak yang, huh, nyo buang ka got. Weh. Dia masih baranti itu. Awak taliak. Cutong. Cutong. Yo, nyo, kareno nyo lah sadar. Yo, santai, santai. Nyo ndak, si urang ko, si pelaku ko tahu, ko ndak bisa dibarantian doh. Oh, iya. Iya kan, makanya tetap urang ko marabuik-rabuik, rabuik-rabuik. Apo awak dalam kondisi, berarti nyo iseng mambaka ko. Keinginan anaknyo. Oh. Anaknyo mambaka tu, terpakso lah. Pacik. Jadi kayaknya sedang macik bintang apo tu, Universal Studio. Universal Studio tu. Ah, tu. Ado urang rami, urang tibo kan. Rami bergerombol jamaah kan. Ndak bisa dibarantian tu, Pak, gitu kan. Iyo, tu, hampir diamuak massa. Iyo. Apo yang rebutnyo kan? Iyo. Campan ka banda. Berharap. Eh, tahu je. Tapi itu tu, Salat aja deh, lanjut. Atau lah selesai? Lanjut, selesai. Inyo datang ka masjid, mengakui salahnyo apo segalo macam, dan malam tu selesai. Urang buek berang tu adalah nyo bukan Islam lo. Yo, diindikasikan kalau inyo mengganggu. Jadinyo, niat mengganggu. Yo, jadinyo tu darinyo ndak, nyo emang anaknyo lagi pengen, dan nyo ndak tahu lo. Kalau itu lah tabaka. Itu lah tabaka dan masih sholat urang gitu ah. Oh. Jadi emang, dan dakek, itu pun minta maafnyo tu, sebagai permintaan maafnyo dulu lah donasinyo ka masajik gitu-gitu. Kembang api. Kembang api, ya. Itu apo, Wak? Bisa pas rayo aden kalian buek. Apo banyak momen herek-herek udah. Yang tarawih sih ado dak? Tarawih. Oh, mumpung tarawih sih, pas udah lah ya. Nah, itu sih kalau apo ya. Momen tarawihnyo nyo menghentikan kembang api. Awak kayaknya kalau berapa tahun terakhir lah yang di Padang, wah, tarawih tu hanya nunggu tarawih sajo ka masajik. Jadi, Isya di rumah, ceramah awak ndak danga doh gitu. Lah, bukannya harusnya sekalian? Rumah awak dakek jo masajik mah. Awak lebih dakek deh. Iyo, pas lah selesai kayak, "Demikianlah ceramah kita pada hari ini." Lah, bla, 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 bla. Sallu salat tarawih rahimakumullah. Awak lah ka masajik lah, sembahyang tarawih lah. Isya bung di rumah? Di rumah. Karena nangguang magrib, wak, di rumah. Awak malah tabaliak, malah salat Isya awak kaja di masajik. Kalau emang ado ndak pengen tarawih, siap Isya pulang, wak. Oh, kalau awak Isya ado juo, cuman kayaknyo mulai menghindari, bukan menghindari yang kayak, "Aku tidak ingin mendengarkan ceramah," gitu doh. Tapi, wak, panas, panas. Awak, beko lah, wak, pas tarawih se lah. Di rumah se, pokok. Karena abis babuko tu begah sholat Isya tu, pengen di rumah se dulu, gitu. Aku baliak, tapi kan ndak tarawih sih. Tapi dulu, wak, gata di utak, wak, sumpah. Apo? Momen epic gaek, wak. Masih ado kok. Tapi ndak tarawih doh. Ah, ya udahlah. Jadi, ado salah satu rumah. Main maracun. Bukan. Iko di luar bulan puaso, tapi iko momen heroik apo ya? Eh, kan maracun ado hubungannya dengan puaso. Ko ndak bulan puaso doh, ndak. Iyolah, ko momen heroik apo? Iyo, momen heroik apo? Ko ndak takana cerita. Gata malu ado. Sorry. Jadi ado satu rumah, tibo-tibo ado asok itam dari dalam rumah tu. Oke. Jadi rumah itu kayak, ko rumah mode rooftop atehnyo. Yo. Tapi di ateh tu ado kayak bangunan saketek sih untuk urang kalua. Yo. Emang untuk bajamua kain sajo. Oke. Nah, dari yang koko kalua asok gadang. Oke. Dan itam, kebakaran dong. Iya, logikanya dong. Logikanya, dan itu sore-sore jadi kayak, "Eh, itu rumah paja tu terbakar." Dan nyo lagi ndak di rumah urang tu. Oke. Jadi kayak harus dibobol ko pintu ko. Tibolah Pak Jup. Tibolah. Awak lah bawa selang tu kan, awak bawa selang tu. Bung langsung sadar katiko tu. Karena rami sore tu kan. Iya, kayak Bung pasti mencari, "Mah, oh, kebakaran, kebakaran, ambiak selang lu," gitu. Ambiak selang, ambiak selang. Oh, ndak oke. Tahu apo gunonyo ambiak selang, oke. Akhirnyo didobrak lah. Jadi pintunyo tu pintu kayu, tu ado pintu basi lo. Ya, kayak teralis, teralis gitu, ya. Oke. Kayak awak yang kayak, "Bobol se lah." Oke, nyo tipak, tung, mambal. Ya, wi. Wi. Pintu basi. Jadi, Pak, pakai mano ko? Pakai palu, palu mamacah batu tu jadi, tar, tar. Oh. Kironyo emang ado kamar mandinyo yang tabaka, tapi alun sampai maluap ka kamar-kamar itu. Eh, awak pernah hampir mambaka rumah awak gara-gara itu. Nyambuang carito lah, kena lah di, Sorry, kayaknya konteks. Yo, kau nak lah di bulan puaso je. Awak siang mandi kalau ndak salah pai sekolah. Masuk siang katiko tu. Lampu mati. Tapi kan awak pakai aia, aia bak tu kan masih ado aia lah kan. Iya. Jadi ndak paralu isi aia. Karena awak ni pai sekolah, awak mandi, WC awak tatutuik tu kalam, awak agiah lilin. Malilin, awak latakan di ateh tampek sabun-sabun dulu ingat nah yang ado. Kaco dibuka, masuak sabun-sabun. Oh, iya, iya. Tu yang model tu. Awak latak lilin di ateh tu. Sudah salasai mandi, awak bae pai sekolah. Ndak tamatian dek awak tu. Jadi kan lilin tu makin lamo makin turun, makin turun, turun, habis. Dan tampek ko plastik, ya? Tampek ko plastik. Jadi tu tabakanyo. Lah pencuih sabalah pas awak tibo tu. Tu pas awak tibo pulang sekolah tu, ndak kebakaran model tu doh. Kabanyo, nampak asuak itam model tu, langsuang dicaliak ka dalam, kiro yo lah gadang api, kayak di suduik ko mah, ado api gitu ah. Karena di kamar mandi, jadi disiram model tu se lah, tanang caliak tok, yo ndak terlalu anguih apo bana doh gitu. Oh, pulang sekolah kayak la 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 la, aku pulang sekolah. Tu tibo mamak-mamak baru tu, "Kang baka rumah ko." Apo? Agiah konteks dulu, maksudnyo tibo-tibo kang baka rumah ko. Ah, baka rumah oren je kan. Baka banga rumah tu baka tu ndak tahu ang tu nak je kan. Ya ndak tahu lah kau sekolah mah je kan. Sia mandi ang tadi buek lilin ang nak je kan. Iyo, mandi lilin. Lah matian tu. Ah, iyo, iyo, cak kan. Ah, itu ang caliak lah tu kamar mandi ang tu, caliak kiro iyo. Onde lah pencuih lah, apo tu. Karena kan gadang katiko tu tampek latak sabun-sabun tu. Ah. Tarawih mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.